Andalusia. Aku akan menceritakan dongeng tentang Pak Tani dan burung nuri. Di suatu desa ada suatu tani yang hidup sendirian. Dia keadaannya miskin dan dia keluar rumahnya. Di halaman rumahnya ada telur. Pak Tani mengambil telur itu pelan-pelan dan menghangatkannya di rumahnya. Setelah beberapa hari, telur itu menetas dan ternyata itu suatu burung nuri. Pak Tani menjaga burung nuri yang kecil itu dengan penuh kasih sayang. Maksud saya, burung nuri itu yang kecil sudah mulai besar. Pak Tani melepaskannya di hutan dan Pak Tani sedih melepaskannya di hutan. Dan suatu hari Pak Tani sakit dan kelaparan. Setelah itu di depan rumahnya ada bunyi tok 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 dan ternyata itu adalah burung nuri. Pak Tani tidak menyangka dia tahu rumah Pak Tani dan masih mengenalnya. Burung nuri itu membawa bibit yang bisa ditanam Pak Tani. Pak Tani pun langsung menanamnya. Dan keesokan harinya, tiba-tiba saja sudah ada pohon yang besar, yang banyak buahnya. Pak Tani memetik satu pohon, maksud saya memetik satu buah di pohon itu dan langsung memakannya. Setelah itu badan Pak Tani langsung segar dan Pak Tani pun menjual buah-buah itu di pasar untuk menghasilkan uang. Pak Tani menyebut pohon itu pohon ajaib. Jadi Pak Tani menjualnya di pasar untuk membeli kerbau dan membajak sawah. Demikian teman-teman, Mr. dan Miss